Nyob zoo tag nrho rau cov saib cov noog kwv tij muam npawg txhua leej txhua tus. Hnub no los kuj muaj lub sij hawm yuav los tham txoj moo dab neeg ntawm no. Zaj moo dab neeg ntawm no mas kuv yuav mus tham txog ntawm Txawj Tis tus kwv uas yog tias yog Txawj Lees tus txiv ntxawm. Yog li no, Txawj Lees tus txiv ntxawm ntawm no mas kuv yuav muab piav keeb kwm me ntsis me ntsis lub chiv peev hauv yuaj, kom peb txhua leej txhua tus cov noog los kom ho nkag siab thiab. Puag thaum ntawd uas yog Txawj Tis txiv, nim qhov yuav tau Txawj Tis niam tsis ntev xwb. Yog li no Txawj Tis niam thiab Txawj Tis txiv nkawd ua lub neej los mus tau yog 10 lub xyoo nkaus, los yog tias ua lub neej txog ntua ib ntsaj neej lawm. Yog li no muaj ib hnub ces Txawj Tis txiv thiaj tau mus nrog lawv tua npua teb. Txawj Tis txiv tsis xyuam xim zoo, npua teb thiaj muab Txawj Tis txiv tua tuag lawm. Yog li no ces thiaj li tshuav Txawj Tis thiab Txawj Tis niam nkawd nyob. Thaum ntawd Txawj Tis muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm uas 9 xyoo yuav mus rau 10 xyoo ntawd lawm thiab. Yog li no ces Txawj Tis thiaj muaj hnub nyoog loj lawm. Txawj Tis niam nrog Txawj Tis nyob nyob los Txawj Tis niam nyob tsis taus. Txawj Tis niam thiaj li txiav txim siab mus ua lub neej rau yav tom ntej. Txawj Tis cov kwv cov tij kuj tsis kam Txawj Tis nrog Txawj Tis niam mus. Txawj Tis thiaj li tau nyob hauv Txawj Tis lub zos hauv. Txawj Tis niam mus yuav txiv nyob lub zos kuj tsis deb pes tsawg thiab, mus kev taw kwv yees ntawm uas 3 xuab moos kev ces mus txog. Yog li no Txawj Tis niam thiaj li mus yuav tau tus txiv tshiab, thiaj li mam yug tau Txawj Tis tus me kwv uas yog Txawj Lees tus txiv ntxawm, lub npe hu ua yawg Vam Tsuj. Nyob li ntawd yawg Vam Tsuj, thaum uas yawg Vam Tsuj muaj hnub nyoog 15 xyoos los, yawg Vam Tsuj txiv kuj tau qhia ib teg txuj rau yawg Vam Tsuj. Uas yog teg txuj ntawm no yog teg txuj tso nyuj ciab ziab ntais, qe zeb qe hlau. Yawg Vam Tsuj kuj tau kawm tiav teg txuj ntawm no lawm thiab. Teg txuj thib ob thaum uas yawg Vam Tsuj yuav tau kawm, ces yog teg txuj ntaus qe lij xeeb. Yawg Vam Tsuj kuj kawm tau teg txuj ntaus qe lij xeeb ntawm no piav los lawm thiab. Teg txuj thib peb yawg Vam Tsuj txawj, ces teg txuj tua ntaj 18 lub niam ntaj. Teg txuj tua ntaj 18 lub niam ntaj ntawm no yog ib teg txuj muaj zog kawg nkaus li. Yawg Vam Tsuj los kuj kawm tau tag nrho lawm thiab. Yawg Vam Tsuj thiaj li kawm tau peb teg txuj ntawm no uas yog tiav los ntawm yawg Vam Tsuj txiv. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd yawg Vam Tsuj txiv los kuj yog hais tias yog ib tug thawj tswv zej tswv zos nyob rau hauv yawg Vam Tsuj lawv lub zos. Yawg Vam Tsuj txiv kuj tau laus lawm thiab. Yawg Vam Tsuj txiv thiaj li txiav txim siab muab tus thawj tswv zej tswv zos rau rau yawg Vam Tsuj, vim yawg Vam Tsuj lawv twb kawm tiav peb teg txuj ntawm no. Nws yeej tiv thaiv tau nws tus kheej lawm, txawm nws tus plaub tus ntug qhov twg es ho tsis zoo, es luag tej neeg zej zog tos tej tus neeg siab phem siab tsis ncaj ho ua phem rau yawg Vam Tsuj, los yawg Vam Tsuj nws twb yeej tiv thaiv tau nws tus kheej lawm. Yog li no ces yawg Vam Tsuj txiv thiaj tau tso tus thawj tswv zej tswv zos rau yawg Vam Tsuj. Thaum ntawd yawg Vam Tsuj twb muaj hnub nyoog 45 xyoos, ntov ntov txiv neej yawg thiaj tab tom muaj muaj zog lawm ntag. Txawm muaj ib lub zos nyob tsis deb ntawm yawg Vam Tsuj lawv mus kev taw kwv yees li ntawm uas 1 xuab moos kev ntawd. Nyob rau hauv lub zos hauv no txawm muaj ib tug yawg, tus yawg ntawm no lub npe hu yawg Nom Txiab. Yawg Nom Txiab muaj ib hnub ces yawg Nom Txiab txawm mus hais rau yawg Nom Txiab peb tus tub hais tias, ib ntus no los peb sawv daws nyob xwb, ces cia nej npaj rau na, es plaub tsib ntus ntej no peb yuav mus yos hav zoov tua riaj nruab nrag seb puas tau puas tus tsiaj coj los rau poj niam me nyuam noj, kom poj niam me nyuam ho muaj zaub noj thiab. Vim rau qhov tias ib ntus no mas tsis muaj zaub noj thiab, ib ntus no nqhis tsiaj nruab nrag kawg li lawm, tsis laib mus tua nas tua noog li lawm. Yog li no ces yawg Nom Txiab peb tug tub los lawv kuj hais tias, ua li ntawd thiab ib ntus no tsis laib mus laij hav zoov li lawm, ces cia lawv npaj rau, es peb hnub ntawd ces lawv yuav mus laij hav zoov. Yog li no lawv npaj tsuag tsuag tau peb hnub ntawd xwb, ces lawv txawm sawv kev zoj zeeg npaj uas yog tias yuav mus laij hav zoov lawm. Nyob li ntawd yawg Nom Txiab, ces yawg Nom Txiab nqa rawv ib rab phom Hmoob, ho nyob li ntawd yawg Nom Txiab peb tug tub ntawd los lawv nqa rawv ib rab phom Hmoob thiab. Yawg Nom Txiab rab phom Hmoob uas yog cov phom Hmoob uas ntes peb dag, ho nyob li ntawd yawg Nom Txiab peb tug tub ntawd ces lawv kuj nqa cov phom Hmoob ntev ob dag taws xwb. Yog li no ces lawv thiaj li tau mus laij hav zoov, mus yos hav zoov rau ib lub zos deb rawv. Lub zoov uas lawv mus laij ntawm no mas nyob kwv yees li ntawm uas lawv twb mus peb hnub kev lawm ces lawv mam mus txog. Thaum uas lawv mus txog ntua rau lub zoov no, ces zoov txij zoov laus xwb lauj, nrov qev rau txhua txhia qhov chaw xwb ntag. Yog li no ces lawv thiaj li txiav txim siab hais tias cia lawv los laij zoov nyob rau lub zos no, vim rau qhov tias nyob rau lub zoov no mas nws muaj cov kab npua teb thiab cov kab sai thiab kab kauv mas los laij rau txhua txhia qhov xwb. Yog li no ces yawg Nom Txiab thiaj txawm txib kiag rau yawg Nom Txiab ob tug tub hais tias, yog li no ces neb mus txiav ruaj cov nplooj rawv los khaum kiag lub tsev pheeb suab rau no rau peb thiaj tau pw. Es cia li no ces cia tus tub no nrog kuv wb mus yaus seb puas ntsib tsiaj nruab nrag thiab seb puas tua tau puag tus nyuam tsiaj rau peb tau noj. Yog li no ob tug tub ntawd txawm los ua tsev, yawg Nom Txiab thiab yawg Nom Txiab ib tug tub nkawd txawm mus lawm. Yawg Nom Txiab txawm muab kiag yawg Nom Txiab rab phom los txog ntua, yawg Nom Txiab txawm rau kiag ib lag tshuaj ntxiv, ua yawg rab phom ntev peb dag ces tuaj ob lag tshuaj ntag. Yog li no ces nkawd txawm cia li mus ncig lub zoov ntawd lawm. Thaum nkawd mus ncig rau hauv lub zoov hauv no, mas vim rau qhov tias tej tsiaj nruab nrag ces luag tej yog tsiaj luag tej hnov ntxhiab, ces yus mus ces luag tej hnov ntxhiab lawm, ces luag yeej khiav lawm, luag yeej tsis yuav lam nyob tej ntawd rau yus tua yooj yim li yog tsiaj na. Ces nkawd txawm taug taug cov kab npua teb mus, thiab nkawd txawm mus ncig ncig hauv lub zoov no. Nkawd kuj ncig txog ntua thaum yuav luag tsaus ntuj kuj tsis ntsib dab tsi thiab. Yog li no ces yawg Nom Txiab ib tug tub, nws txawm pom tau ib tug nas txheeb, nws thiaj tua tau ib tug nas txheeb los txog. Thaum no ces Nom Txiab nkawd txawm mus nqa tus nas txheeb ntawd los txog rau tom lub tsev pheeb suab tom no. Yawg Nom Txiab ob tug tub lawv yeej ua tau lub tsev pheeb suab tom no zoo zoo tos yawg Nom Txiab lawv lawm. Thaum lawv los txog ntua rau tom lub tsev pheeb suab tom no, ces yawg Nom Txiab lawv txawm los zaum tom no thiab lawv txawm los ua mov noj. Lawv txawm muab tus nas txheeb no coj hlawv tsw qab ntxiag rau txhua txhia qhov, thiab yawg Nom Txiab lawv txawm los ua tau mov. Thaum yawg Nom Txiab lawv los ua tau mov ces yawg Nom Txiab txawm ntov pob ntoo. Yawg Nom Txiab ntov ntov pob ntoo ib pliag ces yawg Nom Txiab ib tug tub ntawd los ua yam li tej laus hais, nrauj ntau thiab yawg Nom Txiab tus tub ntawd mas nws tsis tshua tsheej haj pes tsawg, ua yam tej laus hais, txhua txhua pob thiab ncauj ntau ntau kawg nkaus. Ces nws txawm hais kiag ib lo lus rau yawg Nom Txiab tias, Yawg, ua li cas koj tsis hais tias nej los noj es thaiv nab xwb txhob thaiv qav? Koj tias los noj thaiv nab thaiv qav tib si tej zaum peb tsis ntsib tsiaj lawm pob. Yog li no ces yawg Nom Txiab txawm ua qhov muag dub nciab rau yawg Nom Txiab tus tub ntawd, ua rau yawg Nom Txiab tus tub ntawd mas nws cia li ntsia yawg Nom Txiab xwb, nws txawm nyob ib tug dub nciab lawm. Ces Nom Txiab ua ruj ruag ntawm pob ntoo ruj ruag tag nrho, ces yawg Nom Txiab txawm los noj mov kiag. Yawg Nom Txiab txawm ntxhi hais tias, Ua li cas nej yuav ncauj ntau luaj li, thiab ua li cas nej yuav hais lus ntau tag npaum li nej li? Nej tsis ceev faj li, nco ntsoov txhob phom moj rau yus tus kheej. Yog li no yawg Nom Txiab hais ob peb los ntawd tag xwb, ua li cas thaum lawv noj noj mov tag nrho xwb, lawv txawm muab kiag lawv cov, lawv nyuam qhuav rum mov zom zaws xwb ntag, ua li cas cua txawm sis nplawm ntug tam sim ntawd lauj, cua daj cua dub ces nrov voog tam sim ntawd ces xyoob ntoo ces nrov qev ho nplooj xyoob nplooj ntoo ces zeeg rhawv nrov ziag rau txhua txhia qhov, ces khaub ceg ntoo ces poob nri nrawj saum tej ceg xyoob ceg ntoo los pij pauj rau hauv av lawm xwb ntag. Thaum ntawd ces Nom Txiab ntsia zoj, ua li cas tam sim ntawd ces ntuj tsaus zuj tsaus zuj tsaus kiag lawm ntag, yeej tsis pom lub hli li lawm, thiab yeej tsis pom cov hnub qub li lawm. Thaum ntawd ces mus nkaus li tej laus piv txoj lus hais tias, thaum ntawd ces mus kaus dub npog qhov muag li lawm, tsaus ntuj nti tsis pom qhov twg lawm lauj. Ub, yawg Nom Txiab pom dheev li no, ces yawg Nom Txiab txawm nthe nqho rau lawv cov, yawg Nom Txiab peb tug tub ntawd hais tias, Nej na, cia li saib lub tsev saum koj puas zoo, tsam ntuj los nag peb thiaj cheeb nkaum. Lawv txawm mus kho kho ruaj ruag lub tsev tag nrho, ua li cas tib pliag ces cua hlis ntuj tam sim ntawd, cua hlis ntuj ces cua daj cua dub nrov voog tam sim ntawd ntag. Cov cua ntawd no mas tuaj nqis hav, ces nrov voog pem tuaj nrov voog pem tuaj, ua li cas txawm hnov dheev lub suab nrog cov cua ntawd tuaj ntag. Lub suab ntawd mas txawm nrov kiag nrov xiv no ntag. Txawm nrov li no, nrov mas nrov heev nkag nkag pob ntseg tas zog, nrov xiv no tag nrho xwb. Ces Nom Txiab nug zoj lub suab ntawm no xwb, ces Nom Txiab txawm xav zoj, tsis hais lawm nruab siab los yeej paub lawm lauj, vim tus me nyuam nws ncauj ntau dhau lawm, thiab tus me nyuam no nws phom moj zog lawm, tej zaum nws hais li ntawd txhaum tej tus tswv tej dab chaw no ntawd lauj. Ces Nom Txiab yeej paub zoo hais tias lub suab ua li no ces yog lub suab dab tsi lawm. Ces Nom Txiab txawm xav zoj, tam sim no ces tw kev tag nrho lawm ntag, tsis paub ua li cas li lawm. Ces tib pliag zoj xwb ua li cas lub suab nrov xiv no txawm ntsiag to lawm ntag. Ces txawm siv cuab zoj ib lub suab, lub suab no ces mus nkaus lub suab npua quaj ntag, quaj nrov no puag pem hauv roob los lauj. ces zoo nkaus li ces xyoob ces ntoo ces paub tias poob pig pig poob poog ces cua ris nrov vwg tam sim ntawd ces tej lwg saum tej poob ris tauj ris tauj los ces nplooj xyoob nplooj ntoo ces zeeg ntshaus ces xyoob ces ntoo ces poob ris rog tau tej lwm xwb lauj. Ces ua li cas lub suab nrov eb no quaj nrov nrov los txog ntua los ntawm ib lub ntsis ntoo ntawm yawg Nom Txiaj los pem toj txawm ntsia zog los ntawm lub suab no na. Ces ua li cas cua nrov ntwg tam sim ntawd lauj, ces yawg Nom Txiaj los txawm chos txhov caug ntua. Ces Nom Txiaj txawm hais kiag tias, cov hluas na, thov tam sim no seb nws ho puas yeem lawm xwb. Ces Nom Txiaj los txawm thov lauj. Tus txawj thov li cas leej thov li ntag. Tus thov tim tswv xeeb teb xeeb chaw los thov, ho tus thov txog tus tsiaj ntawd los thov, thov li cas los thov, lawv thov thov twb plig zog ua li cas tseem heev tshaj qub lawm thiab lauj. Nrov nrov eb aw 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 no lawm xwb lauj. Ces thaum no lauj, ces yawg Nom Txiaj los pom dheev li no, los hnov lub suab li no, ces kab pob ntseg tas zog li lauj. Yawg Nom Txiaj los pom raws pob ntseg lawm xwb. Ces Nom Txiaj thiaj li hais kiag rau yawg Nom Txiaj peb tug tub ntawd tias, cov hluas lauj, tsis tau lauj, khiav lauj. Ces Nom Txiaj qw tib suab no xwb lawv cia li yawg khaub yawg ruag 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 ces lawv cia li, yawg Nom Txiaj ua ntej loo ces lawv tsis yog khiav qub qab kev lawm lauj, lawv ces cia li maub hav zoov hav ruag li ntag, khiav tas zog xwb lauj. Tsis zoo nrov thaum no na no ces lawv khiav ceev nrooj los mus lawm xwb lauj. Ces thaum no ces lub suab no caum lawv los, ces lawv khiav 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 los mus kiag ntawm ib xuab moos kev xwb ntag lauj. Ces thaum no lawv tsis los txog qub kev lawm thiab, lawv ho maub hav zoov hav ruag roo hav xyoob hav ntoo los txog lawm xwb. Yog li no ces kuj muaj cov pog kaus nraj chob chob rau cov tub ntawd lawv tias tso yawg Nom Txiaj lawv tej ko taw, ces nrhav cia liab ploog lawm xwb lauj. Txheej thaum ub no mas tsis muaj khau zoo li niaj hnub tam sim no thiab, ces lawv ces ko taw ces nrhav liab pib ploog lawm xwb lauj. Ces thaum no ces lawv khiav tsis tau li lawm, ua li cas lawv ntsia kiag rau puag nram ib lub tiaj, rau qhov tias yawg Nom Txiaj lawv twb khiav txog ntua saum roob lawm. Ces txog ntua saum roob no no ces ua kiag lub zos hav yees kiag no puag nram ub, ntsia kiag rau puag nram ib lub tiaj ua li cas ho muaj ib lub cub suav tawg nra nra rau puag nrad. Ces yawg Nom Txiaj lawv txawm pom dheev lub cub suav tawg nrad, yawg Nom Txiaj txawm nthe nqho rau yawg Nom Txiaj peb tug tub tias khiav mus rau nrad xwb lauj, peb sawv daws ua tiag ua khiav mus txog rau nrad seb puas yog Hmoob los tias yog Nplog, seb lawv puas pab tau peb lauj. Peb mus txog nrad es txawm lawv tsis yog neeg los yog dab los peb xum tuag lawm xwb. Txawm tias li cas los peb yuav tuag, xum tuag tag hnub xum tuag ib pliag zog tsis xum tuag zaum no. Yawg Nom Txiaj nthe nqho li no ces lawv txawm khiav ceev nrooj rau nrad lauj. Thaum lawv khiav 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 los txog ntua rau nram no tshwm plaws nram no, tshuav ntawm ua ob rag xwb ces txog ntua nram cov Hmoob lawm ntag. Yawg Nom Txiaj thiaj quaj lug lawm thiab yawg Nom Txiaj thiaj nrov tias, nram koj puas yog Hmoob, yog tias yog Hmoob no ces thov teb peb thiab lauj. Yog li no ces ua li cas cov Hmoob ntawd txawm cia ntsia ntsia yawg Nom Txiaj lawv, ces txawm muaj ib tug teb ntua tias, nram no yog Hmoob na. Yawg Nom Txiaj lawv txawm khiav los txog ntua nram cov Hmoob ntawd. Yawg Nom Txiaj lawv ces sab tsis sab los los txog ntua rau ntawd ces Nom Txiaj ces ua li cas yawg Nom Txiaj ces zaum ntua rau hauv av, sab li sab lawm xwb yeej hais tsis tau lus li lawm. Yog li no ua li cas tam sim ntawd txawm pom dheev ib tug Hmoob laus tshwm plaws lub tsev pheeb suab tuaj, laus ib yam li yawg Nom Txiaj lawm ntag. Txawm los nrog yawg Nom Txiaj tham, txawm hais rau yawg Nom Txiaj tias, ub, leej kwv tij, yog vim li cas nej thiaj khiav cuag li nej los txog ntawm no, es yog ua li cas rau nej lawm? Yawg Nom Txiaj thiaj li tias, ub, leej kwv tij lauj, thov nej thiab lauj. Twb yog tias peb tuaj mus laij hav zoov nyob rau lub zoov puag sab tod, tiam sis mas tsis paub tias yog peb tau ua li cas lawm, ces tam sim no dab caum peb lawm na, ces tsis paub tias yog tus dab twg caum peb los txog ntawm no lawm. Ces peb ntshai heev, yog nej muaj txuj li cas thov pab peb thiab lauj, nej txawj li cas los thov pab thiab. Tam sim ntawd ces tus Hmoob laus ntawd txawm hais kiag rau yawg Nom Txiaj tias, txhob ntshai phooj ywg, txawm yuav zoo li cas los nrog peb nyob no peb coob leej lawm, ces tej zaum yus tsis ntshai thiab los no. Ces yawg Nom Txiaj lawv peb leeg txawm mus zaum kiag rau lub tsev pheeb suab. Lawv ces sab dhau lawm lauj, lawv zaum rau hauv ces lawv txawm cia li tso muag kiag lawm. Tus txiv neej Hmoob laus ntawd nws yog tus neeg uas dub tawv rawv ntag, loj siab ntshua thiab. Yog li no ces nws txawm los zaum kiag rau ntawm lub ntug cub, muab cov qhov cub tsij ruaj ruaj, muab cov qab taw tsij ruaj ruaj rau lub qhov cub, lub qhov cub ciaj nrov voog loj li loj lawm xwb. Tib pliag ntshis xwb ua li cas txawm hnov xuav kuj kaub kuj kaub no tom los ntag lauj. Xuav khiuj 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 no tom los, thiab lub suab xuav ntawd mas txawm xuav tias, cov phooj ywg nej pw qhov twg? Cov phooj ywg nej mus twg tag na? Cov phooj ywg no lauj, thiab xuav khiuj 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 ntag. Ces Nom Txiaj mloog zoj lub suab xwb, ub, xuav xuav tom los lawm. Ua li cas xuav tom los tshwm plaws ntawd, ua li cas ntsia ntsia rau tus txiv neej Hmoob laus ntawd tag, ces txawm hais rau tus txiv neej Hmoob laus ntawd tias, ub, nej tuaj laij hav zoov no thiab los? Hais tus txhav nrauj txhav nrees. Yog li no tus txiv neej Hmoob laus ntawd txawm teb ntua tias, Yog mas phooj ywg, peb twb lam hais zoo li no thiab. Yog li no es koj ne, ho tuaj mus dab tsi thiab ho los txog ntawm ko? Tus txiv neej txawm txhuv kiag suab ntxais tias, Ub, kuv mas twb yog peb tuaj lam hais zoov thiab. Peb tuaj lam hais zoov rau lub zoov puag sab tod, tiam sis kuv tuaj mus plob no ces tsis nco qab nqa rau los thiab tsis nco qab nqa teeb xais lawm, ces cia li poob zoov lawm. No no thiab los nrog koj ntiag tas kawg ib pliag zog mam mus puas tau? Tus txiv neej muab los txawm teb ntua tias, Tau kawg los mas phooj ywg, kuv twb rauv taws hlob no thiab ces los ntawm no wb ntiag tas ib pliag zog koj li mam mus. Ces txawm los nrog txiv neej muab los ntiag tau ntawd na, ces nkawd txawm sib sib tham ntawd lauj. Ces tus txiv neej muab los ntawd mas yeej teb, yeej hais tib co lus kom tus dab phim nyuj vais no teb tsis tau xwb na. Tus txiv neej muab los no txawm hais tias, Phooj ywg, koj xeem muab dab tsi? Txawm teb tias, Phooj ywg, koj xeem muab dab tsi? Thaum no tus txiv neej muab los ntawd paub kiag lawm. Ua neeg nyob neej no mas yog koj nug txog lub xeem mas lawv yeej paub tias luag xeem dab tsi os, tiam sis dab no dab tsis muaj xeem na. Yog li no ces tus txiv neej muab los ntawd thiaj li tias, Phooj ywg, koj puas muaj poj niam? No xwb lauj. Phooj ywg, koj puas muaj me nyuam? Koj me nyuam npe hu li cas? No xwb lauj. Tus txiv neej muab los ntawd thiaj li paub tias tus ntawm no mas twb yog tsis yog neeg lawm, yog dab tiag lawm ntag. Nws thiaj li muab kiag cov qab taws tsib tsuj ruag rau hauv qhov cub, ua nws rau qhov cub ces ciaj ntsig plawg hlob li hlob. Nws txawm muab kiag lub ncaig los txog ntua, ces nws txawm muab pov si, txawm hais rau tus kwv tij Hmoob ntawd tias, Phooj ywg, lub ncaig ntawm no liab liab li no es twb tsis kub tes li, kuv muab rau koj tuav es wb pov ncaig ua si ib pliag zog yom. Tus phooj ywg ntawd txawm hais kiag rau tus txiv neej ntawd tias, Ub, kuv mas kuv tsis kam hluav ncaig na kuv na, thiab kuv mas kuv tsis nyiam kaus hluav ncaig, thiab peb no peb kaus tsis tau hluav ncaig. Yog li no mas qhov tseeb tiag lawm ua neeg nyob mas kaus tsis tau hluav ncaig os, yuav kub tes. Tiam sis mas tus txiv neej Hmoob ntawd no mas nws muaj khawv koob siab heev, nws txhob txwm ua nws li xwb. Tam sim ntawd ces nws tab tom txheev kiag zaj khawv koob rau lub hluav ncaig ntawd, tsa lub hluav ncaig ntawd muab siav tus lub hluav ncaig ntawd los ntag. Ua li cas tam sim ntawd xwb, tus txiv neej Hmoob ntawd ntsia ntsia li ntawd tag ces nws txawm hais tias, Nrog koj ntiag tas txaus thiab ces kuv mus lawm nawb. Ces nws txawm tig hlo mus lawm. Ua li cas tam sim ntawd tus txiv neej Hmoob los tom no txawm muab lub hluav ncaig ntawd tib zuaj xwb. Ua li cas lub hluav ncaig ntawd ya phom ceev ceev fwj teb ua rau tus dab ntawd teg nws rab qau, nws tig hlo los hais kiag tib suab tau rau tus txiv neej Hmoob ntawd, Koj ua li cas rau kuv? Ces yawg ces ua li cas tib teg yawg ces dhau plaws ntawd nrad ces tsis yog lub suab neeg li lawm lauj. Lub suab ces nrov awg zeb awg zeb ntuj tsaus ntais tam sim ntawd ces yog nrov awg thiab nrov awg zeb awg zeb awg zeb no ces nrov voog rau nrad ces cuag hlis ntuj tam sim ntawd lauj, nrov voog rau nrad tag nrho xwb tam sim awg zeb pem hauv rua lawm. Ua li cas txawm mus txog ntua rau puag pem hauv rua ces quaj quaj pem lub suab ntseg ntseg zus, txawm cia li nreg kiag rau pem lawm. Tib pliag ntshis xwb ua li cas pom liab plis liab plis los txog ntua rau ntawm lub ntug cub ntawd. Tus txiv neej Hmoob los ntawd muab tib npuaj, ua li cas yog ib lub hluav ncaig xwb. Tus txiv neej Hmoob los ntawd txawm paub tias tus dab ntawm no ces tuag lawm, vim rau qhov tias nws yog tus dab phim nyuj vais dog dig xwb. Yog li no ua li cas thaum ntawd ces yawg Nom Txiaj lawv li mam hnov los, yawg Nom Txiaj mas li mam tias, Phooj ywg, ua li cas cov puag ta kuv hnov los es hnov ib lub suab awg zeb awg zeb li no, ua li cas cia li nriag lawm, yuav muaj dab tsi? Thaum no txiv neej Hmoob los ntawd txawm teb rau yawg Nom Txiaj tias, Tsis muaj dab tsi, nws tsuas yog tias muaj tej tug dab phim nyuj vais xwb, es kuv twb tau muab nws ntsaig lawm. Tus dab cuam dub ntawm no mas kuv twb muab nws ntsaig mus lawm, yuav tsis muaj ntxiv lawm. Thaum no mas yawg Nom Txiaj los ua rog kawg nkaus li rau tus txiv neej Hmoob ntawd. Yawg Nom Txiaj txawm nug rau tus txiv neej Hmoob ntawd tias, Phooj ywg, thov nug koj lub npe thiab koj lub npe hu li cas? Tus txiv neej Hmoob ntawd txawm teb ntua rau yawg Nom Txiaj hais tias, Kuv lub npe hu ua yawg Vam Tsuj. Thaum yawg Nom Txiaj hnov dheev tias tus txiv neej Hmoob ntawd yog yawg Vam Tsuj, yawg Nom Txiaj zoo siab kawg nkaus, yawg Nom Txiaj txawm hais kiag rau tus txiv neej Hmoob ntawd tias, Koj ces txawm yog yawg Vam Tsuj uas nyob rau tom lub zos Khwv Yees deb ntawd uas peb xub mus kev ntawm peb lub zos mus ntawd los? Nyob rau puas yog tus thawj tswv zos nyob rau tod? Thaum ntawd yawg Vam Tsuj txawm teb ntua tias, Yog kawg, kuv txawm yog tus tod ntag. Thaum no ces yawg Nom Txiaj thiaj li tias, Zoo siab tau paub koj. Kuv lub npe hu yawg Nom Txiaj los kuv nyob rau lub zos puag sab tom no. Zoo siab kawg nkaus no luag cav koj lub koob lub moo xwb, hnub no tau pom kiag koj tus kheej lawm. koj yog tus neeg muaj txuj kawg nkaus tsim nyog qhov luag cav kawg nkaus li. Yog li no ces yawg Vam Tsuj txawm teb hais tias, tsis muaj txuj dab tsi ntau thiab, kuj muaj txuj me ntsis me ntsis ua dog ua dig xwb. Yog li no ces lawv txawm sib sib tham txog ib tag hmo, ces yawg Nom Txiaj lawv txawm cia li pw lawm. Ua li cas kaj ntug hnub kaj hnub tshiab, ces yawg Vam Tsuj txawm hais rau yawg Nom Txiaj tias, seb nej ho xav li cas, yog nej xav tias nej lub siab tsis kheev thiab no los nej mus tsev no los nej mus, ho nej tsis xav tias nej yuav tsis mus tsev es nej yuav nrog peb laij hav zoov plaub tsib hnub nej mam mus no los peb laij hav zoov plaub tsib hnub peb li mam mus. Yog li no ces Nom Txiaj lawv thiaj txiav siab tias lawv los tsev, ces lawv txawm cia li los mus tsev lawm. Yog li no ces yawg Nom Txiaj lawv twb los mus tsev. Yog li no ces yawg Vam Tsuj lawv kuj laij laij hav zoov plaub tsib hnub ntawd, ces lawv kuj tuaj tau me ntsis tus tsiaj lawm thiab, ces lawv txawm cia li los mus tsev lawm thiab. Lub sij hawm thaum yawg Nom Txiaj los mus txog tsev ces yawg Nom Txiaj li mam coj yawg Vam Tsuj lub npe, lub koob lub moo coj los tham rau cov neeg hauv zej hauv zos hais tias tus yawg Vam Tsuj nyob rau lub zos Khwv Yees ntawm lub zos tod. Yog li no tus yawg Vam Tsuj nyob rau tod twb tau pab kiag yawg Nom Txiaj lawv lawm. Lawv tau ntsib dab phim nyuj vais mas tus yawg Vam Tsuj tod tau pab kiag, nws tau nrog tham kiag. Yawg Vam Tsuj mas yog tus neeg muaj txuj ci koob ntau kawg nkaus, txuj ci koob siab kawg nkaus. Yawg Vam Tsuj muaj ib teg txuj mas xam maj tso tau cov nplaim taws los tias cov hluav ncaig ya mus tua dab tuag tau. Yog li no ces thaum uas yawg Nom Txiaj coj yawg Vam Tsuj lub koob lub npoo coj los tham tham li no, thaum no ces yawg Vam Tsuj twb pib nrov lawm. Ua li cas nyob rau hauv yawg Vam Txiaj lawv lub zos, muaj ib hnub ces yawg Nom Txiaj lawv lub zos hauv ces txawm muaj plaub tug nyab ntxog ob tug ntxhais. Ob tug ntxhais no mas twb mus yuav txiv lawm os. Ces nkawd mus yuav txiv ces nkawd yog phaj phauj lawm na yom. Ces nkawd mus yuav txiv nkawd rov qab tuaj, tuaj nrog ob tug nyab ces lawv txawm mus khawb nruag xyoob qeeg nyob rau ib thaj hav nruag deb rawv, mus khiav ntawm ib xuab moos kev ces mus txog. Yog li no thaum lawv mus khawb hav nruag, lawv mus txog rau tim hav nruag ces lawv txawm muab khawb ntsuag. Ob tug muam ntawd mas lawv nkawd dim dib zis mus kev rau zis lawm. Nyob rau lub hli ntawd ces ob tug muam ntawd tab tom coj khaub ncaws ntag. Yog li no ua li cas lawv khawb khawb ntsuag xyoob qeeg mus txog rau pem ib lub pob zeb. Ces lub pob zeb ntawd mas luaj nkaus li ib chav tsev xwb. Yog li no ces plaub tug nyab txawm hais rau ob tug muam ntawd tias, ua li no neb mus sab tom ko peb mus sab tom no, peb mam mus sib ntsib rau pem. Mas nyob ntawm pob zeb ntawd rau pem mas tsis deb kiag li os. Lub pob zeb ntawd mas qhov loj mas luaj nkaus li chav tsev, qhov ntev mas peb dag xwb os. Ua li cas lawv txawm cia li sib ncaim kiag qhov ntawd ces tshwm pem yeej tsis pom ob tug muam li lawm ntag. Nrhiav npaum li cas los nrhiav tsis tau ob tug muam li lawm. Yog li no ces thaum ob tug nyab nrhiav nrhiav ob tug muam twb tau kiag, thaum lub hnub qaij nrus ntawd lawm, twb yuav luag tau ib hnub li lawm nrhiav tsis pom. Ces txawm mus tsev mus hais cov neeg zej zog pem tsev tuaj nrhiav tag los tsis pom li lauj. Lawv nrhiav ntawd ib hnub lawv yeej khob nrov pig phoo cov aub, ces cov kaug lawv mus txog tsis pom li lawm ntag, nrhiav tsis tau lawm. Mas lo lus ntseeg thiab tej laus piv txoj lus hais tias, yog peb ua neeg nyob no cov poj niam, ces tias coj khaub ncaws lawm no mus tom tej mas rau zis tom tej, mas yuav txhaum dab. Yog vim li no cov neeg uas cov khaub ncaws thiab cov Hmoob muaj me nyuam, es tej kab tau pob tej thiaj li yuav mus rau zis tsis tau, mus ntses nyob tsis tau, thiaj mus hla tsis tau, vim tsam me nyuam paub. Ces tej zaum ob tug muam no lub hli ntawd nkawd tab tom cov khaub ncaws, ces nkawd tuaj rau zis ntawd, ces txhaum tus dab phim nyuj vais nyob rau hauv lub tej xyoob qeeg hauv lawm ntag. Es tus dab phim nyuj vais hauv thiaj li muab lawv roos lawm. Ob tug muam lawv yeej nrhiav tsis tau plaub tug nyab lawm thiab lauj. Ces ob tug muam nrhiav tsis tau kev los tsev lawm thiab lauj. Ces ob tug muam ib tug txawm mob mob plab lauj. Ces ib tug mus ces tsis tau ib tug, los ib tug mus tsis tau li lawm. Tsis mus no ces zoo, mus kiag ces mob. Ces nkawd txawm pheej nyob muab cov nruag xyoob qeeg tev noj lauj. Lawv twb nrhiav nrhiav los tau kiag ob hnub lawm ntag. Ces Nom Txiaj li mas rau kiag rau ib tug hluas tuaj mus hais yawg Vam Tsuj tuaj ntag. Ces Nom Txiaj thiaj rau kiag tus hluas khiav tuaj mus hais yawg Vam Tsuj. Ua li cas hnub ntawd nyob tom rau yawg Vam Tsuj lub zos, yawg Vam Tsuj tab tom nqa ib tug kub txuas coj mus twv tom nraum zoov xwb. Thaum yuav luag tsaus ntuj ntuj sib faib sia ntawd ua li cas txawm hnov dheev lub suab nees khiav tab lauj tab lauj tab lauj tab lauj no puag tim ntug zos tuaj. Ua li cas txawm tuaj txog ntua rau ntawm yawg Vam Tsuj tsev, txawm nqis plhuav nees hais tias, Thov txim thiab, ntawm no puas yog hlob Vam Tsuj? Lawv txawm teb ntua tias, Yog kawg, ntawm no ces hlob Vam Tsuj ntawm no. Ces nws thiaj li tias, Yawg, thov koj thiab lauj, tam sim no nyob tom peb lub zos ces muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj li no li no piav tag nrho ib puas tsav yam rau yawg Vam Tsuj mloog tag nrho. Yawg Vam Tsuj thiaj li tias, Zoo me tub, muaj li ko no ces los hauv tsev no, hmo no tsaus ntuj lawm thiab ces tag kis wb li mam mus. Yog li no ces hmo ntawd nkawd txawm los rau hauv tsev, lawv txawm noj mov tag ces lawv txawm pw. Nyob rau kaj ntug nyob rau hnub tshiab ntawd ces lawv thiaj li cuab tib ntxoov mus txog ntua rau tod. Thaum no ces twb tau kiag peb hnub lawm os, ob tug muam ntawd ploj los tias ob tug ntxhais ntawd ploj tau kiag peb hnub lawm. Yog li no ces thaum uas tus yawg Vam Ruj lawv mus txog ntua rau tod, yawg Nom Txiab lawv thiaj li piav tag nrho ib puas tsav yam rau yawg Nom Txuj Noog tag nrho. Yawg Vam Ruj yeej paub hais tias yog li ntawd xwb ces tsuas yog dab phim nyuj vais ua lawm xwb ntag. Yawg Vam Ruj txawm hais kiag rau yawg Nom Txiab hais tias, koj nrhiav ob tug hluas nyob rau lub zos no uas yog cov hluas siab tawv nrog kuv thiab koj peb sawv daws mus. Lawv txawm nrhiav ruaj ruaj tau ob tug hluas nrog rau yawg Vam Ruj thiab nrog yawg Nom Txiab lawv plaub leeg lawv txawm mus rau nram lub tiaj xyoob qeeg. Lawv mus tib pliag ntshis xwb txog ntua tom lub tiaj xyoob qeeg lawm ntag. Ua, txog ntua tom lub tiaj xyoob qeeg xwb ces thaum ntawd ces lub hnub nyuam qhuav ploj ntais rau tod xwb lauj. Ua li cas tiam sis tsaus zuj, tsaus zuj, tsaus zuj mus nkaus yuav luag tsaus ntuj li ntawd ntag, mus nkaus li thaum ntuj sib faib sia li lawm. Yawg Vam Ruj txawm ntsia ntsia tag, yawg Vam Ruj thiaj rho hlo yawg Vam Ruj rab phom ntev kiag yog rau daj nkaus, tua tib teb no poob saum ntuj tam sim ntawd ua li cas kaj nrig kiag. Lub suab phom ntawd nrov txog ntua qhov twg ces kaj ntug txij nkaus qhov ntawd kaj kiag rov qab pom kiag lub hnub, ua li cas rov qab tsaus zuj tsaus zuj li lawm. Ces yawg Vam Ruj txawm hais kiag tias, nej nyob ntawm qhov do do ntawm no na, ces kuv mus rau nram cov hav xyoob nrad, kuv mus hu tus dib tus dab no tuaj. Yog tias tus tim tswv ntawm no nws yeem ib yam li kuv hais thiab no ces tej zaum wb sib tham tsuag tsuag. Yog li no ces kuv yuav mus coj, kuv mam hais nej los peb li mam mus coj ob tug me nyuam ntxhais ntawd. Ho yog tias sib tham tsis haum no ces tej zaum yuav muaj kev sib ntaus sib tua. Nej nyob peb twb yim pem no, yog ib pliag no es lub ntuj no cia li tsaus nti lawm xwb, es cia li tsis pom ib lub hnub qub ib lub hli lawm, ces txhais tau tias kuv swb tus dab phim nyuj vais ntawm no lawm. Tiam sis yog hais tias ntuj tsaus nti tiam sis tseem pom lub hnub los tias lub hli tseem ri nrad thuav puag saum ntuj tuaj, tiam sis yeej tsaus nti lawm xwb, txhais tau tias kuv tseem muaj txoj sia nyob thiab tseem tab tom tawm tsam. Yog tias thaum twg tsaus ntuj nti yam li kuv hais lawm ces nej cia li mus tsev lawm xwb, kuv swb lawm. Yog li no ces yawg Vam Ruj txawm cia li mus nkag plho rau lub tiaj xyoob qeeg lawm. Ua li cas ntuj tsaus zuj tsaus zuj ntag, yawg Vam Ruj txheev rau ib zaj khawv koob tag nrho rig kiag tus dab ntawd tuaj txog ntua. Nkawd txawm sib tham ruaj ruaj tsis haum tus dab ntawd ya plho rov qab, ntuj tsaus nti lawm lauj. Yawg Vam Ruj thiaj li txheev ruaj ib zaj khawv koob tag nrho, qhib kiag yawg Vam Ruj lub txwm, thau kiag ib tug nyuj ciaj los rau phu nrov vwg mus tam sim ntawd. Ua li cas mus tib pliag zoj xwb ua li cas txawm hnov dheev ib lub suab quaj xeev qiab nrov eb no tom tuaj lawm ntag. Ua li cas thaum ntawd ces yawg Vam Ruj tus nyuj ciaj txawm pom ya plho qhov muag liab ploog los txog ntua, kub ces dam tag nrho, tus nyuj ciaj los nrhav liab ploog dam tag nrho lawm ntag. Yawg Vam Ruj thiaj xav zoj tias, Ub, tsis yog dog dig kiag na. Yawg Vam Ruj tshawb zoj ua cas tsis muaj dab tsi li. Yawg Vam Ruj txawm pom dheev ua li cas txawm muaj ib tug xyoob mos mos rau ntawd, yawg Vam Ruj rho hlo riam, muab kiag tus xyoob, ib tug xyoob qeeg ntawd los tev kiag phua kiag ti nkaus hauv, muab tus xyoob qeeg no txiav kiag. Yawg Vam Ruj yeej tsis phua kom zoo ploj ncaus. Yawg Vam Ruj txiav kiag tus xyoob ntawd ib nplais coj txog ntua yawg Vam Ruj rau plhuav nrab qaum, txheev ua rau zaj khawv koob tag nrho xwb npuaj tib teg yawg Vam Ruj qw tib suab nrov npoog tam sim ntawd xwb ua li cas ploj ncaus ntawd txawm cia li dhau dheev los yog kiag tib tug nyuj. Ploj ncaus ntawd mas dhau dheev los ib tug nyuj uas yog tias tus nyuj qus tiag tiag dawb paug xwb ntag. Yog kiag tus nyuj tiag tiag lawm tsis yog tus nyuj ciab uas yog yam me me lawm. Ua li cas tus nyuj ntawd khiav nrov npoog nqos nrov npog tom no mus. Ua li cas thaum ntawd ces xyoob ces nrov nqab to lauj, vij voog rau ub vij voog rau no nrov voog rau pem nrov voog rau rav. Txawm hnov dheev lub suab aw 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 tsab aw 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 tsab nrov tag nrho xwb. Ua li cas tib pliag zoj xwb ntag, ces cia li ntseg zus ntseg zus lub suab ntawm no, thiab tej huab cua tu zus tu zus, txawm cia li tu nrho huab cua lawm ces lub ntuj li mas kaj zus kaj zus kaj zus. Ua li cas thaum ntawd ces nyuam qhuav lub hnub nyuam qhuav qaij nrug rau puag tim npoo ntuj xwb, kwv yees li ntawm uas 3 moos ntawd xwb, tab tom yuav luag tsaus ntuj xwb ntag. Yog li no ces yawg Vam Ruj txawm qw qw lawv cov hluas uas nyob rau pem dos ntawm no thiab yawg Nom Txiab lawm, ces lawv mam tuaj txog, lawv li mam mus nrhiav ua cas lawv mus txog ntawm lub pob zeb ntawd. Ua li cas ob tug ntxhais nyob rau saum lub qaum pob zeb xwb, nkawd mus nyob rau saud mas ntuj tshaib plab tsis tshaib plab li os. Muab tej nrug xyoob qeeg coj los noj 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 tau ib pawg nrug xyoob qeeg, cov plhaub nrug xyoob qeeg tau ib pawg nkaus ntag. Thaum no ces yawg Nom Txiab lawv txawm mus coj tau ob tug ntxhais ntawd los. Yog li no ces ob tug ntxhais ntawd niam thiab txiv txawm nqa hlo ib tug npua muaj tsib tau, coj tuaj tua yawg Vam Tsuj raug lauj, muab yawg Vam Tsuj rub hlo rau pem qauv rooj, lawv tuaj nrad ua raug yawg Vam Tsuj xwb ntag. Ces txij kiag thaum ntawd los mus ces yawg Vam Tsuj lub koob lub npe txawm cia li nrov kiag ib theem los mus lawm thiab. Yog li no ces yawg Vam Tsuj, thaum uas lawv ua raug yawg Vam Tsuj tag ces yawg Vam Tsuj txawm cia li rov qab los mus rau tom yawg Vam Tsuj lawv lub zos puag tom no lawm. Ces lub sij hawm twb los mus dhau lawm ib lub xyoo tom qab no, ces txawm muaj tus los pav Suav. Tus los pav Suav ntawm no mas nws pheej tuaj hla luam nyob rau lub teb chaws Nplog. Tus los pav Suav ntawm no yog tus los pav Suav lub siab zoo heev li. Tus los pav Suav ntawm no mas nws tuaj yuav khoom, mas lawv tsis muaj nyiaj, lawv muaj qaib pauv xwb nws yeej kam tag nrho li. Ces li no tus los pav Suav ntawm no ua lag luam mus rau qab teb qaum teb. Muaj ib hnub tus los pav Suav ntawm no txawm ua lag luam los txog rau yawg Vam Tsuj lawv lub zos. Tus los pav Suav ntawm no kuj ntiav tau ib tug Hmoob thiab ib tug Nplog nrog tus los pav Suav no ev los pav Suav tej khoom tuaj mus ua lag luam. Tus los pav Suav ntawm no txawm coj nws cov ntaub cov xov thiab txawm coj nws tej roj teeb ntej coj los muag rau hauv yawg Vam Tsuj lub zos. Muag muag ces twb tsaus ntuj. Tus los pav Suav ntawm no txawm los rau pem yawg Vam Tsuj lub tsev, txawm los hais rau yawg Vam Tsuj hais tias, Ub, yawg Vam Tsuj, los yog tias phooj ywg, kuv pom koj lub tsev yog lub tsev loj kawg nkaus thiab lub tsev loj dua, thiab kuv kuj hnov lawv tias koj yog tus thawj tswv tswv zos nyob rau lub zos no no. Ces li no kuv thiaj li xav tias cia kuv los nrog koj tham, seb koj puas kam. Peb peb tug ntawm no yog neeg txawv ntsej txawv muag, thiab peb yog cov neeg ua lag luam thiab peb yog cov los pav. Yog li no cov kwv tij Hmoob nyob rau luag tom tej, ces luag ho tsis tshua nyiam peb, vim rau qhov tias lawv ntshai peb, vim rau qhov tias neeg txawv ntsej txawv muag li no mas yog neeg phem los tsis paub, neeg zoo los tsis paub. Ces li no koj twb yog tus thawj tswv tswv zos nyob rau lub zos no, ces peb los thov koj thiab koj lub tsev ho loj, ces seb koj ho puas kam es peb los so los pw rau koj tsev ib hmos no. Thaum ntawd ces yawg Vam Tsuj txawm ntsia kiag rau cov los pav Suav ntawd, yawg Vam Tsuj txawm teb ntua tias, Tau los mas kwv tij, tsev los kuj tsis loj ua li cas thiab, tab sis mas los so kuv tsev hauv no, es los txog nra rau hauv no, es los nrhiav hauv no es kuv li mam nrhiav zaub nrhiav mov rau sawv daws noj. Kuv noj li cas ces sawv daws noj li ntawd xwb, los so rau kuv tsev, tau kawg xwb, lub niag tsev so xwb na. Yog li no ces los pav Suav txawm luag ntxhi hais kiag rau yawg Vam Tsuj tias, Ob, phooj ywg los yog tias kwv tij, koj mas siab zoo kawg nkaus li. Peb twb los thov tsev so nyob rau nej lub zos no plaub tsib yim dhau los lawm, tab sis mas lawv yeej tsis kam kiag li vim rau qhov peb yog neeg txawv ntsej txawv muag. Koj yog ib tug uas siab zoo kawg nkaus li. Zoo siab zoo siab kwv tij. Thaum ntawd ces yawg Vam Tsuj txawm teb ntua rau yawg los pav Suav tias, Los pav Suav, koj los so rau kuv tsev no yeej tau kawg los mas kwv tij. Coj khoom, coj nej cov khoom coj los so rau kuv tsev no, coj cia rau kuv tsev hauv no. Txhav da dej ces nram qab tsib taug nram ko kuv cug tau ob thoob dej loj loj rau nram ko, es da dej rau nram ko. Nyob rau hauv kuv tsev, kuv li mam nrhiav zaub nrhiav mov rau nej noj. Poj niam me nyuam mus pub qaib pub npua lawm, plig pug zoj poj niam me nyuam li mam los. Thaum no mas tus los pav Suav zoo siab kawg nkaus, nws txawm coj nws cov nra coj mus txo tag nrho rau hauv tsev ces tawm los txog tom no, txawm hais rau yawg Vam Tsuj tias, Ob, ua li no, phooj ywg, koj yog tus neeg siab zoo dhau lawm. Hmo no mas zoo siab na, paub tus neeg siab zoo li koj. Ua li no, cia wb mus ncig ncig zos no ua si saib saib zos thaum yuav luag tsaus ntuj no, thiab wb mus es kuv ho muab me ntsis nyiaj mus yuav ib tug qaib los tias ib tug os coj los tua ua peb noj ua mov, paub tus phooj ywg lub siab zoo li koj. Thaum ntawd ces yawg Vam Tsuj txawm teb ntua tias, Phooj ywg, tau lawm, tau lawm, tau lawm kwv tij. Nrog kuv nyob ces kuv mam nrhiav zaub nrhiav mov peb noj, kuv mas yog tus nrhiav zaub nrhiav mov. Kuv noj li cas ces nej noj li ntawd xwb los mas, tsis tas mus yuav tej ko li, tej ko los xiam nyiaj xwb, kuv li mam nrhiav zaub nrhiav mov peb noj. Kuv noj zaub tsuag no peb sawv daws noj zaub tsuag, noj zaub qab peb sawv daws noj qab xwb mas. Los pav Suav txawm hais tias, Tsis ua li ko kwv tij, koj tus neeg siab zoo heev, tsis tau tsis tau, wb mus ncig ua si. Thaum no ces yawg Vam Tsuj yig yig tsis dhau thiab, ces nkawd txawm mus ncig yeej ncig zos mus yuav qaib thiab mus saib os thiab saib npua. Nkawd txawm mus ncig ncig txog rau ib yim neeg puag nram qab zos, ces nkawd txawm mus yuav tau ob tug os loj loj thiab mus yuav tau ib tug qaib. Tus qaib ntawm no mas yog tus qaib sam rog tas zog na, tiam sis tus qaib no pw saum ntoo, ho cov os no mas pw rau hauv av. Yog li no ces nkawd twb ntes tau ob tug os tag nrho lawm thiab twb caij nyiaj tag, twb thev nyiaj tag rau tus tswv ntawd lawm, ces ob tug qaib pw rau saum ntoo lawm. Tus los pav Suav txawm hais rau tus yim muaj neeg ntawd tias, Ob, kwv tij, koj tus qaib pw rau saum ntoo lawm a kwv tij. Ua li cas nce mus los koj tus qaib yuav ya khiav lawm thiab ces ua li no. Tam sim no kuv twb yuav lawm thiab no ces koj ho puas kam? Ces kuv ua kuv li txuj rau seb nws ho puas poob los xwb. Thaum no ces tus tswv tsev ntawd thiaj teb ntua tias, koj txawj txuj li cas ces yeej meem ua tiag, tam sim no koj twb yuav yog koj tus lawm. Thaum no ces los Pam Suav txawm thau kiag hauv nws nab rhov los, ua cas tau kiag pob daj daj zoo yam li faj ntag. Nws txawm txheev ruab rau koob tag nrho, txawm muab tib ntiv, ua li cas nrov phooj tus qaib no xwb, ua li cas tus qaib no txawm poob kiag nrov poog rau puag nram qab ntoo. Tus qaib no ces txawm cia li npau npauj thiab pluav pluav rau nrad lawm xwb. Ces tus Los Pam Suav txawm mus txog ntua rau nrad, tus Los Pam Suav txawm khaws nkaus tus qaib los ntsia, Ob, tus qaib yuav tuag ne. Hmo no mas tsis xav tua qaib noj na, vim rau qhov tias nqaij qaib no mas twb noj noj lawm, nqhis nqaij os, xav noj nqaij os xwb. Thaum ntawd ces Vam Tsuj txawm teb ntua tias, Ua li no, muab rau kuv neej kwv tij. Thaum no ces tus Los Pam Suav txawm cev kiag tus qaib rau yawg Vam Tsuj. Yawg Vam Tsuj tsawv nkaus tus qaib, yawg Vam Tsuj ua ruag zog khawv koob tag nrho tam sim ntawd rhuav kiag rau yawg Vam Tsuj sab tes, nti kiag taub quav ncaug so kiag rau tus qaib tam sim ntawd. Yawg Vam Tsuj tsawv nkaus txoj hlua khi kiag rau tus qaib pov kiag rau tom tiaj. Ua li cas tus qaib tam sim sawv rees los txog ntua tam sim qua li laus lawm ntag, tsuj kiag khiav rau ub pawg pawg lawm xwb. Ub, thaum no ces tus Suav ntsia ntsia rau yawg Vam Tsuj tag, ces tus Suav ntawd, tus Los Pam Suav ntawd los tias Swm Los Pam txawm los npuaj kiag rau yawg Vam Tsuj tias, Ub, zoo siab phooj ywg, koj yog ib tug neeg muaj txuj zoo kawg nkaus, koj muaj teg txuj uas txuas siav los? Ub, zoo siab zoo siab phooj ywg na, zoo siab zoo siab. Ib tug neeg siab dawb siab zoo li koj thiab tseem txawj txuj li koj mas zoo siab zoo siab tau paub koj ntag. Txawm npuaj npuaj yawg Vam Tsuj nrab qaum, yawg Vam Tsuj txawm tias, Tej no ces ua yam li tej laus hais, me nyuam yaus qhia xwb, me nyuam yaus ua si xwb tsis txawj thiab. Yog li no ces thaum uas tus Los Pam Suav nws pom tag yawg Vam Tsuj tej txuj li no, mas rau tus Los Pam Suav mas zoo siab kawg nkaus li. Tus Los Pam Suav txawm los hais rau yawg Vam Tsuj tias, Ob, phooj ywg, koj teg txuj zoo dhau lawm na. Kuv xav tau koj nrog kuv mus ua lag luam koj puas kam thiab? Lub sij hawm thaum uas nkawd taug kev los rau puag pem yawg Vam Tsuj lawv lub tsev, ces nws txawm nug ntawd rau yawg Vam Tsuj. Yawg Vam Tsuj txawm teb ntua tias, Ab phooj ywg, mus ua lag luam nrog koj mus ua lag luam tau kawg, tiam sis mas ua li no phooj ywg, lub caij no los maj liaj maj teb thiab kwv tij, nrog kuv tsis nrog koj mus ua lag luam na. Ab kwv tij, txhob xav li cas, ua li no, kuv los nyiam koj heev vim rau qhov tias koj tus neeg uas muaj txuj zoo thiab muaj khawv koob zoo, thiab koj tus neeg siab dawb siab zoo li koj mas kuv nyiam nrog kuv mus ua lag luam na, koj cia nrog kuv mus ua lag luam xwb. Txawm tau tab yawg Vam Tsuj kawg nkaus, tiam sis yawg Vam Tsuj los nws kuj tsis hais dab tsi ntau. Ces hmo ntawd ces lawv twb muab cov qaib coj los tua noj. Ces hmo ntawd lawv twb noj mov tag, ces yawg Vam Tsuj txawm mus ntxuav ko taw coj los txhij ntawm ntug cub. Txheej thaum ntawd no mas nyob rau pem toj siab mas no no tas zog li os. Cov laus plaub tsib mos li mas da dej xwb, yog tias yus tsis mus teb los tsis mus ua qas ua num los qias neeg, nej cov laus nej nkag siab zoo. Ces yawg Vam Tsuj txawm ntxuav ko taw los txhij ntawm ntug cub. Thaum ntawd ua li cas tus Los Pam Suav txawm nqa kiag lub tog los txawb kiag ntawm yawg Vam Tsuj hauv ntej, txawm hais kiag rau yawg Vam Tsuj tias, Ob, kwv tij lauj, cia kuv muab koj ua tij laug no xwb, vim rau qhov tias koj los kuj laus zog kuv lawm thiab, ces kuv muab koj ua tij laug. Tij laug, kuv nyiam koj vim koj yog tus neeg muaj txuj na, thiab kuv nyiam koj lub siab zoo. Ua li no na, kuv cuaj thov kaum thov koj ua tij laug, es nrog kuv mus ua lag luam ntag. Kuv cov ntaub cov xov ntawm no ces wb ev mus ua lag luam. Tau nyiaj li cas ces faib kiag nruab nrab, ib nrab rau koj ib nrab rau kuv, ces wb mus lag luam xub no zoo no ces lwm zaus kuv tuaj, kuv ev ntaub xov kom ntau tshaj tuaj no rau wb mus ua lag luam na. Tij laug, koj cia li kam nrog kuv mus xwb. Thaum no ces tus Los Pam Suav taij dhau lawm lauj, ces yawg Vam Tsuj tsis paub li cas, yawg Vam Tsuj txawm teb rau tus Los Pam Suav tias, Ua li no na, leej kwv tij, kuv mus noog poj niam rau seb poj niam hais li cas. Yog poj niam tias mus no ces kuv li mam teb rau koj na, poj niam tias tsis mus no kuv li mam teb rau koj. Yog li no ces tus Los Pam Suav mus zoo siab kawg nkaus txawm hais kiag rau yawg Vam Tsuj tias, Ua li ntawd ne tij laug, ces koj noog niam tij seb niam tij hais li cas. Ces tus Los Pam Suav txawm mus pw lawm, ces yawg Vam Tsuj los kuj tau mus pw lawm thiab. Nyob rau kaj ntug nyob rau hnub tshiab ntawd mas ub twb tsis tau pom kev lawm, Los Pam Suav txawm sawv los rau rauv taws ntawm ntug cub lawm. Thaum no ces ua li cas yawg Vam Tsuj sawv los txog, ces Los Pam Suav txawm nug kiag rau yawg Vam Tsuj tias, Ub, tij laug, koj noog niam tij, niam tij hais li cas xwb? Tus Los Pam Suav txawm hais li ntawd rau Vam Tsuj. Yawg Vam Tsuj txawm teb ntua rau Los Pam Suav tias, Ub, leej kwv tij lauj, kuv noog poj niam lawm thiab, tiam sis poj niam tias lub caij no los kuj tsis muaj qab muaj num dab tsi ua thiab no ces mus los tau los mas poj niam kuj hais li ntawd thiab. Tus Los Pam Suav mas zoo siab tiag tiag lauj, tus Los Pam Suav mas npuaj siab tsheej teg xwb ntag. Los Pam Suav tias, Ua li ntawd ne tij laug, yog li no ces koj npaj Es tag kis no lawv tias ib chim ces wb yuav mus ua lag luam na. Zoo siab kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej caum caum thiab nug nug thaum pib txog thaum xaus no. Ces txoj neeg Vam Tsuj ces kuv muab tham thiab piav coj los xaus li no. Xws li tom ntej no ces peb yuav soj qab taug lw mus noog tsev Vam Tsuj thiab Sim Los Pav nkawd mus ua lag luam seb nkawd mus ua zoo li cas, nkawd ntsib dab tsi rau dab tsi. Thiab ntu tom ntej no mas kuv yuav los piav txog ntawm Txawj Leem thiab Txawj Ti nkawd ob txiv tub seb nkawd ua li cas rau li cas, Txawj Leem ho mus kawm txuj tau li cas rau li cas lawm. Yog li no peb soj qab taug lw mus noog rau ntu tom ntej no. Ntu tom ntej no mas yog ib ntu uas lom zem thiab zoo noog, thiab muaj lub ntsiab lus tob thiab lub ntsiab lus zoo kawg nkaus li. Yog li no thaum kawg no muaj lus raug ntau rau txhua tus, noog thaum pib txog thaum xaus. Kuv Xeem Xais muaj lus ua raug ntau.